Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rosul sallallahu alaihi wasallame Romzanor maze hondilla gorí Kuran telawot goitto? Yar baade Rosul sallallahu alaihi wasallame Romzanor maze hondilla gorí seháwot goitto? Yián uggwá hádisor maze Abdullah bin Abbase boyan gorér, sahih hádis, Buhári Muslimor maze asé de hádis. Añí onorar muntu hádis ibáre zikir gorír. Kiyólla hoilé, Rosul sallallahu alaihi wasallame zeéngorí ebadot goijjé Romzanor maze, añára héngorí ebadot goríbolla, kucíc goríbolla buliyaré. Tóile hádis ibár maze hoódde ki só, Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma ye hoódde, قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم أجود الناس. Allar nobi dilla seháwot goitto de manúic ar ki no accíl. أجود الناس, beggúnottún aró zedún insán asé, beggúnottún aró seháwot goréya. وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل. Beci beci sodka hairat goitto de Rosul sallallahu alaihi wasallame Romzanor maze, zeéñtte Jibril alaihissalatu wassalamore mulakat goitto. فيدارسه القرآن, te Rosul sallallahu alaihi wasallam Jibril miliyaré ken goitto, Kuranor mudarasa goitto. وكان جبريل يلقاه كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن. Jibril alaihissalatu wassalame Rosul loiyaré fottí raitor maze mulakat goitto, Kuranor mudarasa goitto. Yar baade hoódde, فرسول الله صلى الله عليه وسلم حين يلقاه جبريل أجود بالخير من الريح المرسلة. Te Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma ye hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallam zeéñtte Jibril loiyaré mulakat goitto, héeñtte hoódde sodka hairat endilla goitto de, endilla jari sodka hairat gorát tákito de, enqita no fán, sira no fán, zendilla hodún de asé, háwa asé uá, rihil mursala hoóde, uggwá loi uggwá baijjé háwa mazóttu sira no. Fús, fús, fús boiyar baade uá, héndilla boiyar dilla, rihil mursala dilla. Te Rosul sallallahu alaihi wasallame héngorí sodka hairat goitto. Ó báiyain, añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame añáráre sodka hairat goitto de hín cíkaiyé de kiyólla, añára Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor akhlak ín loibolla, Allar nobir fúañre jonnotot zaibolla. Tóile onorá só hádis ibár maze Jibril alaihissalatu wassalamor fúañre Kuranor mudarasa goitto. Tóile añára yó Romzanor maze ratiya Kuranor mudarasa gorídde óile, Kuranor telawot gorídde óile, Rosulor akhlak añárar bútore aiccé de no? Acá gorír añárar báiyain ól, maa bóinain ól, e Romzanor maze añára Kuran forafori goríyum, Kuran cíkacíki goríyum, Kuranor telawot goríyum. Toi mojmua mojmua boiyaré, hozzon hozzon boiyaré zodi Kuran telawot gorá, Kuran cíka, forafori gorídde óile, zendilla Rosul sallallahu alaihi wasallam Jibril alaihissalatu wassalam boiccé, endilla añára ajor faiyum biiznillah tabaraka wa taala. Yar baade báiyain, Rosul sallallahu alaihi wasallame Kuran foitto de ratiya, tóile ratiya Kuran foronor maze aró beci sowab asé. Ratiya Kuran foronor maze aró beci sowab asé. Ratiya Kuran foitto sahabaye keram ókkole beci. Rosul sallallahu alaihi wasallame hádis uggwá maze zikir goijjé, القرآن والصيام يشفعان للعبد يوم القيامة. الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, ruza yadde Kurane Allar hañsé, Allar bondalla cúfaric goríbo, ze bondaye ruza raikké, ze bondaye Kuranore cúndor gorí telawot goijjé. Ruzaye ki hoibo? Ó Allah, tuáñr bonda ibáre dinor maze añí háito no di, fito no di, nizor cáhawot fura goitto no di. Uaicca raikkilam dinor maze. Kuran eçé hottá ere hoibo de, "Ó Allah, tuáñr bonda ibáre raitiya gúm zaito no di, Kuran forai forai raikkilam." Tóile añára añár cúfaricor ibá cánor maze kobul goró, Allaye kobul goríbo. Tóile báiyain, hádis ibár maze aiccé de ki, dinor maze ruza dóijje de uá, ruzaye hoibo de dinor maze háito no di, Kurane hoibo de añí raitiya gúm zaito no di. Saiyó báiyain, añára raitiya kiyóre no gúm zair? Añára ki raitiya sakka kélair? Añára raitiya ki guthi kélair? Raitiya ki añára tas kélair? Raitiya ki añára musalsal sair, naki telebizon sair? Raitiya ki añára gom marir? Raitiya ki añára bol kélair? Raitiya ki añára fuaindóre héndilla PlayStation wagaira aniyaré kélaibolla mocgúl gorí di, naki raitiya fuaindóre añára Kuran forabair? Raitiya añára bála ham gorabair? Ekkána kéyal goijjó báiyain, añára musolman. Allaye hoiyé de, "ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين." Ze honó mikká zai, añáráttu Islamoré muúntu raká foribó. Añára ze honó ham gorí, añárar Islamoré montú raká foribó. Romzanor maze, ruzar ottór maze, añárattú Islamoré montú raká foribó. Ruzar raitor maze Islamoré montú raká foribó. Añára, añárar murubbi ókkol, sáhaba ekram ókkol, itará keéngoríyaré Romzan haçaiyé. Añárar dilla gorí kelkudor maze haçaiyé. Añárar dilla gorí gofor maze haçaiyé. Añárar dilla gorí rañdá barar maze, motbohor bútore, oullar bútore, fakgóror bútore haçaiyé. Ekkána kéyal gorá foribó. Hátta iftar goríbar cómot kéyal gorá foribó. Añára hondilla gorí iftari gorír. Añára hoto kisíma iftar gorír. Sáhaba ekram ókkole Rosul sallallahu alaihi wasallam keéngorí iftar goijjé. Hondilla gorí iftar goitté hoiyé. Rosul sallallahu alaihi wasallam iftar goitté de keñsa házur, yáni zibá keñsar dilla asé, rutob kó diri. Noóile cúana házur, noóile faní loi, no tákile bana cúde faní háito de Rosul sallallahu alaihi wasallam. Ehón añára faní loi iftar gorídde así né bái, en kéyal goijjó. Hoto dilla iftar ókkol gorír. Añárar ebadot beggún Rosul sallallahu alaihi wasallamor dilla ówa foribó. Añárattú Islamoré hámica hámica montú raká foribó. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame Romzanor maze ki goittó hádis ibáye añáráre zanai dilo. Jibril alaihissalatu wassalam aitó, aiyáre Jibril alaihissalatu wassalamor fúañre Kuranor mudarasa goittó, Kuranor telawot goittó, yar bade Romzanor maze beci beci sekawot goittó. Romzanor maze sáhaba ekram ókkolore ruzar masala masail cíkaitó. Añára ki gorí saiyó? Ó báiyain, zetará Kuran telawot gorór, raitiya Kuran telawot goríbolla kucíc goró, raitiya ebadot goríbolla kucíc goró, raitiya tahajjud foríbolla kucíc goró. Romzanor maze ekkán ebadotor maze Allah tabaraka wa taalaye 700 foijjonto ebadotor sóab dibo, incállah. Tóile báiyain, Kuran foríbar cómot maze añára eklasor sáñte Allaré razi goríbolla foríyum. Kuran foríbar cómot maze kolbore, nizor kolbore házer goríyaré foríyum. Kuran foríbar cómot maze tahárotor sáñte foríyum. Kuran foríbar cómot maze añára telawotoré tojwidor sáñte goríbolla kucíc goríyum. Añára Kuran foríbar cómot maze báiyain dhoóñr dhoóñr awaz diyaré tojwidor sáñte foríbolla buli añára kucíc goríyum. Awazoré cúndor goríyaré foríyum, biiznillah. Cúndor lage fán goríyaré. Yar bade sójidar ayat ókkol montú aiyé de óile, e sójida goríyum añára. Zendilla sójidar ayat montú aiccé de óile, añára biiznillah sójida goríyaré Kuran telawot goríyum. Bout manúic ókkole Kuranor sójida ókkoloré eddur ma rakí de. Yar bade báiyain añára raitiya dua goríyum. Raitiya beci beci dua goríyum. Añárar de asé ma Ummul Muminin Aisha radiyallahu anhaye hoódde, قالت: قلت يا رسول الله، إن علمت ليلة القدر ما أقول فيها؟ Ya Rosulallah, Lailatul Kodor athíkka lofai dile añára ki hoiyúm? Allar nobi hoódde, قولي اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Ó Allah, tuñí de asé beci maf goróya, tuñí de asé maf goráre beci fosón goró. Ó Allah, añáráre maf goró. Yáni Romzanor maze, Romzanor raitor maze báiyain, fottí raitor maze Allah tabaraka wa taalaye jahannamottú manúic ókkolore azad goré. Fottí raitor maze añára dua goríyum. Ekela ekela bafe dua goríyum, kiyólla Allaye añáráre jahannamottú azad goríbolla, añárar maa baforé jahannamottún basaibólla, añárar egana gucíre jahannamottún basaibólla, añárar asateza macáyek ókkolore jahannamottú basaibólla, añára fura duniyar musolmanore izzot dibolla añára dua goríyum. Ó báiyain, fura duniyar musolmanolla, mumin bandalla dua goríyum. Zodi añí dua goijjí dile fura duniyar mumin bandalla, ó Allah, duniyar zedún mumin banda ókkol asé, tarár gunáre maf gorí do, tarár hájotoré fura gorí do, tarár zorurotore fura gorí do, tarár muckilatoré hól gorí do, tarár zalemor zulumottú basó, en hoi dua goijjí dóile, tarálla istigfar goijjí dóile, zedún mumin Allaye duniyai ma banaiyé, duniya banar cúruttu lóti kiyamot foijjonto zedún mumin aibó zaibó, ehón asé, ín beggúnor matágana sóab dibó hoiyé Rosul sallallahu alaihi wasallam uggwá hádisor ma boyan goijjé. Hétolla báiyain, añára Romzanor maze ki goríyum? Ratiya beci beci Kuran telawot goríyum, tahajjud foríyum, beci beci sehawot goríyum. Allaye zaré zeddúr diyé dur, yar agottú hoó giyé báiyain. Onoráre ziín mal doulot diyé híin liyaré honó zai no faribá morile. Duniya, koborot zaibar agottún, tuñí zaibar agottún foóñsai do héçe. Allaré bengor maze joma do. Ziín sodka hairat goríba, bála ham maze hóssa goríba, maa baforé diba, fuain sáindolla buliyaré fuain sáindoré dini ham cíkaibolla hóssa goríba, mosjid modrasa ma rakíba, mosjid modrasa bañdíba, ei iín óilde Allaré bengor maze joma diyó diya. Iín duniyait tákite joma diyó, akérator maze moille mogor incállah iín beggún faiba. Allaye beggúnoré goríbolla toufik douk. Ruzar mosala mosili cíkibolla buliyaré onorár hañsé telifón nombor yar agottú pec gorá giyé, zibár maze añár WhatsApp asé, íba onorá íba loi tawassul goijjó, íba loi taalluk goijjó, 0577634447. 0577634447. Allaye beggúnore buzíbolla toufik douk, amol goríbolla toufik douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.